E mōhiotia ana a Aroha Paenga mō tōna kaha ki te ārahi i ngā kaupapa whakarauora i tō tātou reo. Ko ia tētahi o ngā pou i tū ai te kōhanga reo ki Hoani Waititi. Me te aha, koirā tētahi o ngā kōhanga reo tuatahi o te motu. Nō te rā nei i whakanuia ai tana whakapau kaha, ā, hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, kei te pūngao tonu te kaha i roto i a Paenga mō te kōhanga reo te take. He taonga matahiapō nō te kōhanga reo e whakamānawatia nei. Me mihi au ki a rātou, ahakoa kāre au te mōhio ko wai, engari tēnā me rangahau pea ahau ki te, kia āhei ana au, kia tau ai taku wairua kia, kia mihi atu ki a rātou. Kua whakawhiwhia ki tēnei uri o Ngāti Porou o Kahungunu hoki ki a Te Aroha Paenga te tohu huānga. He hōnore nui i raro i ngā rekereke o te Kuini o Ingarangi mō ōna whakaheke werawera ki te kōhanga reo. Me te aha, e aroha atu ana ia ki te Poari Matua e noho pōkaikaha tonu nei. Kei te pai tonu taua āhuatanga, ahakoa ngā piki me ngā heke, aroha ana ki te poari matua kei, kei Pōneke, kei a rātou te whawhai ki te whare mēre me kī. Ko Te Aroha Paenga tētahi o ngā kaikōkiri i te kōhanga reo o Hoani Waititi Marae mai i tōna tīmatanga. Waihoki he mema hoki ia nō te rōpū nā rātou nei te marae o Hoani Waititi i whakatū. Hei tā Paenga ahakoa ko Whāngārā tōna tūrangawaewae ake, kua noho hoki ko Hoani Waititi hei kāinga rua mōna. I konei au e noho ana i te marae o Hoani Waititi, kei te mihi atu ki a rātou, aua karaua, aua kuia o ngā hau e whā, I reira rātou katoa i poipoi ai, i manaaki, i ārahi, i ārahi i ahau. Me te whakamānawa ake a Te Aroha ki tōna whānau anō hoki. Tēnā koutou e ōku nei whanaunga, ōku nei kuia, ōku nei koroua. He honore tēnei kia whiwhi ai tēnei tohu, āe, mō tātou, ngāi tātou te iwi Māori, mō rātou hoki. Kei tua o te ārai i homaitia tēnei honore ki ahau. Ināianei ko tā Te Aroha Paenga he hoki anō ki te kōhanga reo ki te whāngai i te reo Māori ki ngā uri whakatipu. Te Okiwa McLean, Te Karere.